Azul fell-awen, taẓrigt tis setta n wass n tqendurt taqbaylit ad yilin di Montréal ass n 18 yunyu. Ilmend n wanect-agi, ahil ad yili d amerkanti, ad nawi ameslay ɣef wanect-agi. Nekk d tlata n tnebgiwin i yellan akkaki, d tiɛeggalin n usenfar-agi. Ad zwireɣ si tama-w tayeffust, Massa Ḥasiba Remḍani, azul fell-am. Azul a Mass Racid, tanemmirt-nwen. Tama tazelmaḍt, Ǧamila Dar. Tanemmirt a Racid, tanemmirt i leɛraḍa-nwen, tanemmirt i TQ5. Tin i yellan ar tama-s, Iman Adar Mayna, azul fell-am. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt-ik. Ad nruḥ s amezruy, ahat ad seqsiɣ Ǧamila. Ǧamila, teṭṭfem setta n teẓrigin, mačči d ayen isehlen. Ɣas ulamma teḥbes sin iseggasen, aseggas 2020, d tamettant n Yidir i tḥuza yakk Iqbayliyen, akken i tḥuza yakk leǧnas yakk i t-iḥemmlen. Daɣen, aseggas yezrin, daɣen, d ayen yeḍran di tmurt n Yiqbayliyen, ama s lcovid, ama s wayen akk i yeḍran deg unebdu yezrin. Maca tikkelt-a tuɣal-d en force, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amezruy-ines, iwacu, melmi i d-yusa usenfar-agi n tqendurt taqbaylit. Yeɛni tura amezruy ad d-nini kan ɣef Montréal, axaṭer llant aṭas n tmesbaniyin-agi tidelsanin, ladɣa di tmurt n Leqbayel. Tamacahut n tekti-agi di Montréal tcudd ɣer yiwet n tedyant i yeḍran i yiwet teqcict di tmurt n Leqbayel, tusa-d s tqendurt n Leqbayel ɣer s aɣerbaz, rran-tt s axxam. Elle a été expulsée, elle a été renvoyée. Yeɛni balak, ahat ukan di tegnit nniḍen neɣ di tegnatin nniḍen, d taqcict-nni ad tt-ḥettmen imawlan-is, ad s-inin ilaq ad telseḍ akken i bɣan deg uɣerbaz, ad tuɣaleḍ, wiyaḍ akk ad susmen, ad aggaden, d ayen i yessewhamen. Azekka-nni usant-d akk teqcicin n tama-nni s tqendurt, lsant-d taqendurt n Leqbayel, taqendurt imawlan. Usant-d akk ad ɣrent, d acu ay yexdem umḍebber-nni uɣerbaz-nni, d acu ay yexdem? Ad yexlu aɣerbaz neɣ ad yerr aḍar? D netta i yerran aḍar, mačči d taqcict-nni. Nniɣ-d taqcict-agi, yeɛni akk tiḥdayin n tama-nni uklalent. Yiwen ad sent-yerr azal, ɣas akka ur tent-id-nettader ara isem isem, meɛna tikli-nni xedment akken d tin igerrzen, akka i s-qqaren yella usirem, d akken mačči win i d-iɛeddan ad ɣ-yerreẓ, win i ɣ-iɛeddan yebɣa ad ɣ-ikkes ɣef udem n ddunit. Dagi, wagi s wazal-is. Yeɛni tagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ c'est une position politique, hein, c'est un positionnement politique. Yeɛni yiwen asmi akka isami deg wayla-ik, deg wacu telliḍ, ur tewwiteḍ ara ɣef yiman-ik ad tnegreḍ. Akka. Donc, wagi c'est un soutien, yeɛni un soutien symbolique, xaṭer mzeyya tama-nni tekker-d s wannect-agi. Tamsalt tis snat, Racid, ilaq ad nettwali amek akken kra n lweqt akken, amek i tuɣal tqendurt n Leqbayel, tuɣal win iɛeddan ad ikrez, win iɛeddan ad tt-id-ixiḍ, d tagi d taqendurt n Leqbayel. Nebda nettecceḍ aṭas, nbeɛɛed si tqendurt-nni-nneɣ. Taqendurt-nni i d-ǧǧan imezwura, imezwura. Ilaq-aɣ ad nedduqqes, yelha yiwen ad d-yesnulfu lḥaǧa. Mais ayen i d-snulfan imawlan-nneɣ, acuɣer ad t-nessexṣer? Tamsalt tis tlata, akken i tt-id-nniɣ, yal tagnit qqareɣ-tt-id, ad truḥeḍ ɣer Varsovie, neɣ ad truḥeḍ ɣer New York, neɣ ad truḥeḍ, dqiqa kan ad teẓreḍ tameṭṭut s tqendurt n Leqbayel. Dqiqa kan ad s-tehḍer s teqbaylit, ad k-d-terr s teqbaylit. Nniɣ-as taqendurt-agi teɣleb leɛlam, teɣleb annay, akken i qqaren. C'est l'étendard de notre identité, de notre culture, de nos racines. Donc, d timsalin-agi irkelli i icudden ɣer tekti-agi, wacu, yeɛni ad neffeɣ, ça n'a rien à voir avec le folklore, c'est pas du tout folklorique, neɣ ad nzux s wayen i nesɛa, yernu ilaq ad nedduqqes, ad nḥareb fell-as, ur t-id-neǧǧi i warraw-nneɣ. Ma teẓriḍ tura tiqcicin dagi di Montréal, nettwali-tent akk a Ḥasiba, ad lsent akk taqendurt akka n Leqbayel, ad tteddunt, ad ruḥent ad qḍunt, neɣ ad ruḥent ferḥent, c'est une fierté. D wagi i d iswi, yeɛni. Yerna tecbeḥ. Ma tettwali kif tettwali tikwal akka ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Mais asma tettwaliḍ kečč a Racid, ur tettlusuḍ ara taqendurt. Waqila llan yergazen i yettlusun tiqendyar di tmeɣriwin gar-asen, neɣ di les pièces de théâtre, ma ulac tameṭṭut ay yettekkin. Ini kan, akken i d-yenna Faḍma, yella yiwen yelsa taqendurt n temɣarin, yaxi. Mais akken ad teẓreḍ taqbaylit s tqendurt n Leqbayel, teẓriḍ belli seg iẓuran-ik, seg ugdud-inek. Ama d tameslayt, ama d tikli, yeɛni, ama d yidles, ama d kullec. Yeɛni, nettemsefham s wawal, neɣ s wallen kan, nettemyeɛqal. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt-im a Ǧamila, ad temmekti kan i lmend n umezruy, tenna-k Ǧamila, d yiwet teqcict akken d tasnawit, lycéenne, di Leqṣer, i lmend n umezruy, yelli-s n umeddakel-nneɣ, Aḥmed Ǧennadi, dɣa aṭas i iferḥen imiren, dɣa tidukla n Marikan, tamaziɣt n Marikan, fkan-as yiwen n warraz tuklal. Annect-agi, wagi, i lmend n umezruy kan, d-uɣal ɣer Ḥasiba. Ḥasiba, awal tekka deg-s Ǧamila, tenna-k belli gar iswiyen i wakken ahat nḥader ɣef tqendurt i ɣ-d-ǧǧan lejdud, tecbeḥ, yelha ma yella nerna, akka nettwali, maca yelha yukan ad neṭṭef deg wayen i yellan di tazwara, taqendurt n jida. Wacaki tesmam ahat taẓrigt-agi, taqendurt n jida, u daɣen terram-tt i lmendad n yiwet n tmeṭṭut tameɣnast tameqqraḥat i yellan akka tura d tanekruft di lḥebs n Lezzayer, Kamira n Ayt Sid, a wi yufan ad d-tiniḍ awal ɣef annect-agi. D ayen yellan, a Mass Racid, i wakken kan ad kemmleɣ deg wawal n Ǧamila, qbel ad d-rreɣ ɣef usteqsi-agi-inek, bɣiɣ ad d-iniɣ d akken mi d-tenniḍ taẓrigt-agi tettheggim-tt-id, axaṭer ilaq ad teḥṣum d akken nekkini, le réseau-agi des femmes kabyles et amazighes de Montréal i d-yettheggin tagnit-agi yal aseggas, nekkini rniɣ ɣer ɣur-s aseggas, armi d taẓrigt tis tlata i rniɣ ɣer ɣur-sen. Asmi lliɣ akka, amek i d-nenna, nettɛici di tmura n medden, nettxiqqi, nettcedhi tamurt-nneɣ, nettcedhi leɛwayed-nneɣ. Akka, nettruḥu ɣer YouTube, ttwaliɣ les vidéos, dɣa par hasard ɣliɣ di la vidéo taẓrigt tamezwarut tis snat. Ferḥeɣ ayendin, ça m'a fait chaud au cœur, akken qqaren. Nniɣ-as, awufan, lemmer ẓriɣ l'événement-agi ad d-yili, tili ad ruḥeɣ ad ttekkiɣ, am akken ad temlil tasa d bu turew. Donc, effectivement, les événements am wigad-agi, wigad-agi d tignatin wakken ad d-nemlil, wakken ad d-nesmekti cwiṭ tamurt. Tura ad uɣaleɣ s usteqsi-inek, Mass Racid. Donc, yal tikkelt, yal taẓrugt, mi akka d-tenna Ǧamila, mačči ça n'a rien à voir avec le folklore, parce que nebɣa, ama nebɣa, ama nugi, ça fait partie du folklore quand même. Acu, yal tikkelt nettɛaraḍ ad s-nefk une dimension plus que folklorique. Yal taẓrugt nheddu, nettbuddu taẓrugt i uzamul n umezruy-nneɣ, uzamul n yidles-nneɣ. Ad d-fkeɣ kan akka kra imedya, yiwet akken teẓrugt nbudd-itt i Mass Lwennas Meɛtub, iɣsan-is di talwit, yiwet teẓrugt nniḍen dɣa tin taneggarut uqbel ad d-yili taluft-agi la Covid, nbudd-itt i Anẓar, si je ne me trompe pas, Anẓar, wakken ad d-neḥyu akka kra n leɛwayed i nesɛa akka deg umezruy-nneɣ, leɛwayed i yesɛan azal ameqqran. Tikkelt-agi, imi nedder armi neḥḍer i lbaṭel acaraf i d-iḍerrun di tmurt-nneɣ, ma akka d-tenna Ǧamila, donc nxemmem, nemmekta-d belli ilaq ad tt-nbudd i tmeṭṭut, i tmeṭṭut, déjà, mais pour faire le lien akked la robe kabyle, donc ilaq ad nextir tameṭṭut, ad nefren tameṭṭut d azamul imenɣi ɣef umezruy-nneɣ, ɣef yidles-nneɣ. Donc nufa-d Kamira n Ayt Sɛid, imi nettat mačči weḥd-s kan, tawacult-is s yemma-s Newwara, d'ailleurs ttsellimeɣ fell-as ayendin, neɣ weltma-s Mayza. Mayza. Donc akken ma llant, aṭas n tlawin tiqbayliyin i yenṭerren aṭas, axaṭer ttnadint, leḥḥunt ɣef uẓar, leḥḥunt ɣef lḥeqq di tmurt n lbaṭel. Ihi, tayagi i d-nenna, ad tt-nehdu i Massa Kamira n Ayt Sɛid s usirem, ad s-nernu asirem d akken lḥeqq ad d-iban yiwwas, ad d-tuɣal ar twacult-is. Acu nniḍen, ayen d-icudden ar pourquoi tajidat, axaṭer am akka d-tenna Ǧamila, taggara-agi nteddu, cukkeɣ, nugad, nteddu, à force de, nebɣa, tellement nebɣa ad s-nerr ad s-nefk une autre image neɣ udem nniḍen, am akken ad d-nini moderne, ad nettmoderniser la robe kabyle, nugad ad nettu la robe kabyle amek i d n lejdud-nneɣ. Donc, c'est un clin d'œil à nos grands-mères, axaṭer mačči d taqendurt, taqendurt-agi, c'est une symbolique, mačči d taksiwt-nni kan ara terseḍ ɣef tfekka. Ma ad d-tiniḍ taqendurt taqbaylit, ad d-tbedreḍ amezruy, ad d-tbedreḍ tuṣṣra, ad d-tbedreḍ les valeurs ancestrales, ad d-tbedreḍ kra yellan, ad d-tbedreḍ tameṭṭut taqbaylit di tmetti-nneɣ si zik, amek i terwa lḥif, amek i d-iwwi amecwar i wakken ad d-tban, i wakken ad tesɛu amkan-is di tmetti. Donc, ɣef wayagi, nebɣa ad sent-nerr azal i tjiddatin-nneɣ, i tjiddatin-nneɣ meḥsub i uẓar-nneɣ. D ayagi, ɣef wayagi d-nenna taqendurt n jida. Dɣa, ma akka tettwalim, Iman d Ǧamila rsant-d tiksiwin, aql-i seqḍeɣ tiksiwin n tjiddatin-nneɣ, xaṭer tesfifin kan. Ma d nekk aql-i rsiɣ taqendurt-agi moderne, tecbeḥ ula d nettat, on n'est pas contre, mais ur ilaq ara tagi ad tɣum tadi. Tanemmirt a Ḥasiba, atan ad d-rnuɣ deg wawal-im, am Ǧamila, am Iman, ad teqsiḍ ɣer Iman, taqendurt n jida, ahat d tin i d-tersiḍ, taqendurt n jida, merci ad nisi talwit melmi kan i ɣ-teǧǧa, d yemma-s n Ǧamila au passage. Ttwaliɣ l'affiche-agi, d kemm i yellan daɣen, s tqendurt-agi, tcebḥeḍ-itt aṭas, aṭas. A wi yufan ad d-tiniḍ akka awal fell-as. Alors, l'affiche-agi-nni xedmeɣ-tt akked ɛemti Ǧamila, akked Mekyusa Saɛd, akked le photographe Muḥend Kebab. Argaz-is. Nettak-asen azul d aḥuyan i Muḥend Mekyusa. Oui, sinon, je dirais que le choix-agi n tqendurt n jida, déjà que c'est une tendance en ce moment, daɣen elle nous rappelle beaucoup les valeurs, nos valeurs ancestrales, parce que d laṣel-nneɣ, c'est la base. Aussi, je pense que le choix-agi, je pense que c'est un choix spontané, naturel, vu que taqendurt n jida, mais en même temps un peu réfléchi aussi, réfléchi. Aussi parce que au-delà de la valeur, au-delà de ccbaḥa n tqendurt-agi, de la valeur esthétique i tesɛa, akked culturelle, tesɛa une valeur émotionnelle, ɛzizet fell-i aṭas. Et aussi, ça a une valeur, et aussi elle porte 88 ans de vie d'une femme, de vie et de combat, d'une femme forte, une femme fière, une femme kabyle fière et forte qui est ma grand-mère. Donc après tout, c'est tajmilt i jida. Et voilà. Tanemmirt-im, tanemmirt-im, Iman. Ahil n teẓrigt-agi tis setta n wass n tqendurt taqbaylit ad yili d amerkanti, yesɛa tlata yeḥricen: aḥric amezwaru d asarag, aḥric wis sin d tamzizzelt, aḥric wis tlata ccna n tmedyazt, yal yiwet seg-went d aseqsi. Aseqsi amezwaru, Ḥasiba, kemmini i yeṭṭfen aki l'aspect-agi neɣ aḥric-agi n usarag. D acu ad yilin deg usarag? Tura ad d-nini kan d ameslay n wagar-aneɣ, ad d-awiɣ ameslay, axaṭer mi ɣriɣ une lecture deg yiwet akkenni temyarut yettwassnen, isem-is Ǧuher Amḥis Uksil, teɣra, texdem une lecture ɣef adlis-nni d-tura, tinat, Faḍma n At Manṣur. Histoire de ma vie. Histoire de ma vie, ur t-neɣri ara, wid ur t-neɣri ara, ad sen-iniɣ dɣa ilaq ad t-ɣren, axaṭer atan yeffeɣ-d s teqbaylit, trois éditions. Trois éditions s teqbaylit. Wagi d agerruj. Donc, txedem-as une lecture, nekk ɣriɣ la lecture-agi s texdemt-agi, ad d-rnuɣ la lecture-inu ɣef la lecture-agi, en quelque sorte. Ayɣer? Axaṭer d agerruj, ad d-meslayeɣ ɣef tmetti-nneɣ, ɣef tmeṭṭut di tmetti-nneɣ. Faḍma n At Manṣur, am akken d jidat-nneɣ, akken ma nella s tlawin n Leqbayel, ad teqqim d tajidat, les générations à venir. Voilà. Tanemmirt-im. Tanemmirt-ik. Aseqsi wis sin, enfin, l'aspect neɣ aḥric wis sin n temzizzelt n wass-agi, d tamzizzelt. A wi yufan, a Ǧamila, ad d-tiniḍ acu ay yilin di temzizzelt-agi? Timzizzelt, yeɛni, nebda-tt acḥal ayagi nxeddem-itt. Aseggas-agi, akka d-tenna Ḥasiba, donc, tcudd ɣer tqendurt n jida, donc, tcudd s iẓuran. Ad ilin tlata warrazen, trois prix. Les critères, xaṭer c'est un concours, timzizzelt-agi c'est un concours. Donc, les critères, yeɛni, ilaq, llan tlata wudmawen i ilaq ad ten-tesɛu teqcict-nni, wa tesɛu tqendurt-nni, wa tesɛu teqcict-nni neɣ tameṭṭut-nni ara yelsen taksiwt-nni neɣ taqendurt-nni. D acu-ten? Yiwen amezwaru d l'authenticité, yeɛni ad tili tqendurt am akken i tt-lsant tmezwura. Yeɛni ur s-ternuḍ kra, ad tili swaswa akkenni. Ur s-rennu ara akk tixunticin neɣ iḥeckulen neɣ akken tella. Tis snat, l'harmonie. Taqcict neɣ tameṭṭut ad tels taqendurt-nni, ad tẓer acu ara s-ternu. Acu ara s-ternu, ad neqqim kan di leɛwayed n Leqbayel. Amek, acu lfeṭṭa-nni ara s-ternu, amek ara teddu, amek ara s-texdem, anwa aggus ara s-texdem, terra fell-as neɣ ur terra ara fell-as tqendurt-nni. Yeɛni kullec icudd, amek ma texdem tacwawt neɣ tafunart, amek ara tt-texdem. Yeɛni annect-agi akk icudd. L'harmonie n tqendurt, wala d-yernun akken Amek akk, yeɛni ayen i xeddment tmezwura, tijidatin-nneɣ, tin ara tt-id-yelsen, ma tezmer ad texdem tigad-nni neɣ ala. Ma d tamsalt tis tlata, l'originalité. Ilaq ad ḥesben lɛibad d akken ilaq ad d-snulfun lḥaǧa. Ils vont pas réinventer taqendurt n yemma neɣ taqendurt n jida. Ils peuvent pas. Xaṭer l'originalité dagi, yeɛni, tagi, tamsalt-agi tamecṭuḥt kan akka, am akken ciṭuḥ n lemleḥ, yerna-d sufella. Yerna-d sufella, ur yettekki ara, ur texdim ara jida, ur texdim ara jida-s n jida. Mais tura, tezmer ad texdem tmeṭṭut neɣ teqcict neɣ tilemẓit n tura, wa ad yerr fell-as. Yeɛni, akkagi, lḥaǧa akkagi, ur ẓriɣ ara d acu, ilaq ara d-iniɣ d acu, mais ad s-d-ternu sser, ad s-d-ternu sser i tqendurt-nni, wa ad s-tefk akkenni une touche personnelle, yeɛni lḥaǧa-nni ad ternu akkenni. Aql-aɣ en 2022. Aql-aɣ di 21e siècle. Yeɛni, maɛlic ad tels taqendurt n jida, mais aql-akem di 21e siècle. Mačči zeɛma ad txedmeḍ il y a 15 neɣ 20 siècles, mačči d wagi d l'objectif-nneɣ, non. Ad neṭṭef di tqendurt n jidat-nneɣ, nezmer ad neddu yes di Montréal, nezmer ad nruḥ yes ar lxedma, nezmer akka, nezmer akka, taqendurt n Leqbayel, mačči kan i tmeɣriwin. Taqendurt n Leqbayel, mačči kan i tmazirt neɣ i tebḥirin. Tfehmeḍ-iyi-d, yeɛni, donc, pour résumer, l'authenticité, l'originalité et l'harmonie. Tlata temsal-agi, ilaq tigad ara d-yasen imir-nni ad markint, ad jerdent iman-nsent, ad ttekkint, axaṭer il y a trois femmes, membres d'un jury, qui va trancher en toute objectivité. Ur ttekkint ara di l'organisation, ur nesɛa aucune influence fell-asent, yeɛni, ur s-qqareɣ ara d tihin ay irebḥen neɣ d tihin, weḥd-sent, d nitenti ara imeyyzen, d nitenti ara tt-igezmen, u nexdem des prix symboliques, yeɛni, tura, hak, tura mi d-nuɣal akkagi s annar, mi iɛedda lcovid-agi akk twaɣiwin-agi, ur nessaram, ayen iweɛren akk iɛedda, d ayen nessaram, mais personne ne détient la suite des choses. 200 dollars i tmezwarut, 150 dollars i tis snat, 100 dollars i tis tlata. Tanemmirt. Semmeḥ-iyi a Racid, ur ilaq ara ad ttuɣ. Tanemmirt i Naṣira Bidad, Ḥasan Ǧani, d Zahir Hani, i tlata yid-sen, ils ont sponsorisé timlilit-agi. Tanemmirt tameqqrant, axaṭer s yis-sen, s wigad-agi i d-yettaken tuyat, i nezmer ad neqdec wa newwet ɣef yidles-nneɣ d wayen i yeɛzizen fell-aneɣ. Tanemmirt-nsen, ihi tigad d-yettekkin di temzizzelt-agi, cfut, tlata les critères, authenticité, harmonie, originalité. Atan yecfa-yasen Racid. Voilà. Aḥric wis tlata d aneggaru, ara yilin deg wass-agi n tqendurt taqbaylit, Iman, d tamedyazt, d ccna. Anwa yilin di ccna? Di ccna, ad yili Ḥamid Uccen, Ḥakim Qasi, que je salue d'ailleurs. Et tu salues, les deux que je salue. Ah, les deux, d'accord. Ḥamid Uccen akked Ḥakim Qasi, que je salue d'ailleurs. Et Bachir Arezki, que je salue, même si je le salue, xaṭer nessen-it, je l'ai jamais rencontré. Et moi, même si, et moi aussi, je vais Atan dɣa mi d-udreḍ isem-im, uqbel ad d-uɣaleɣ ɣur-m, axaṭer bɣiɣ ad teffɣeḍ yiwen n ucewwiq akkenni, sliɣ-am tɛeǧbeḍ-iyi mliḥ mliḥ, ad s-nniɣ Ḥasiba, smekti-d kan amek ay yili wahil, ɣef acḥal ay yebdu, ɣef acḥal ay yekfu, tansa, l'adresse. 3001 Louvain Est di Montréal. Ad ken-nettraǧu s 5:30 d asawen. Melmi ara nekfu, ur neẓri ara. Syenna ad ilin daɣen icewwiqen, d Mekyusa Saɛd qui organise annect-agi. Tibuɣarin. Tibuɣarin, as-qqareɣ icewwiqen, dayen ddiɣ deg icewwiqen. Tibuɣarin sɣur Mekyusa Saɛd, d yiwet tɛeggalt n réseau-agi akked temdukal-is. Ma akka d-nniɣ, ccna-agi, i wakken kan, meḥsub ɣas akka ur neɣ, amek i qqaren nekkni, on n'est pas à la fête, le cœur n'est pas à la fête, mais justement pour rendre hommage i wigad imeḍrura, neɣ wid yenṭerren, neɣ wid iḥeznen, neɣ wid iruḥen, la meilleure façon de leur rendre hommage, ad sen-nini belli que la vie continue. Voilà, mačči d tameɣra ara nesker, ul-nneɣ yejreḥ, aql-aɣ yid-sen corps et âme, wigad-agi akk yessufrin di tmurt. Acu akka, ilaq justement amezruy-nneɣ ad ileḥḥu, ad yeddu, ur imeḥḥu ara. Nekkenti ayen mu nezmer ad t-nexdem, cwiṭ-agi mu nezmer, aql-aɣ nella bac akken ad t-id-nesseḥyu yal aseggas. Tanemmirt a Ḥasiba. Ǧamila, ahat ad ternuḍ lḥaǧa qbel ad fkeɣ ameslay aneggaru neɣ ccna aneggaru i Iman. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, nessaram neɛreḍ-d daɣen inaẓuren nniḍen akken ad ɣ-d-xedmen isefra, am Lḥusin Yeḥya, Dalila Meɛṭub akked Dalila Fidad, tameṭṭut n gma. C'est une affaire familiale. Akka. Tḥemmel Dalila, tameṭṭut n gma, tḥemmel aṭas isefra. Vraiment, yeɛni mačči tikkelt tamezwarut ad texdem, ad tettekki di temlilin, mačči kan asmi ara d-nheggi nekni, ɛerḍen-tt-id wiyaḍ. Txeddem isefra. Donc, nessaram ad zemren, axaṭer kul yiwen d acu, Lḥusin Yeḥya, axaṭer-nni nebɣa ad tt-nexdem le 29 mai i iɛeddan. Umbeɛd llan kra n wuguren. Lḥusin Yeḥya yeqbel ad d-yas ad ixdem isefra. C'est de la poésie engagée, hein, un hommage à Kamila, aux femmes battantes, et cetera. Dalila Meɛṭub tessneḍ-tt, yeɛni isefra i txeddem, yeɛni s-d-ifk Rebbi lkuraǧ, temmut weltma-s, aṭas n tɣawsiwin i iɛeddan fell-as. Daɣen, ma d Dalila, nessaram, yeɛni, ad ilin inaẓuren-agi, yeɛni, qeblen et tout, mais on sait jamais, yeɛni, tagnit akka d-tenna Ḥasiba, mačči d tagnit i isehlen, axaṭer mačči kan d lcovid, mačči kan d times-nni n tmurt n Leqbayel, mačči kan d lḥebs, yella waṭṭan, llant tɣawsiwin i iḍerrun d lɛibad si dqiqa ar tayeḍ ces derniers temps. Ad d-smektiɣ kan d akken-nni 3001 Louvain Est, yeɛni intersection Saint-Michel, tenniḍ-d seg ilaq ad nfak quand même, ilaq ad tili alma d 23h45, yeɛni la salle teqreb ar l'intersection n Saint-Michel, yeɛni lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Donc, si 5 ma qrib d 12 n deg. Donc, tanemmirt-im a Ǧamila, tekfu kan ṣṣut ḥlawen n Iman, d yiwen n usefru i yettwassnen, Ɛmer Mezdad yecnan tarbaɛt Tagrawla, Yemma tedda ḥafi, awi ben ad d-nini ciṭṭaḥ seg-s. Yemma tedda ḥafi, teknef uzemmur, tgezzem tiẓgi, yeɣli s umẓur, telwi ur tt-tufi, tidi tettcercur, tefrefr-as temẓi, tessaram amur, tifexsa deg iḍarren, ṭerḍiqent i usemmiḍ, iẓri-s d lemḥan, werǧin ur teṣfi. Mi d-lliɣ allen, am waggur deg yiḍ, yemma ɣas tertem, yiwen ur tt-yerkiḍ. Yemma tedda ḥafi, teknef uzemmur, tgezzem tiẓgi, yeɣli s umẓur, telwi ur tt-tufi, tidi tettcercur, tefrefr-as temẓi, tessaram amur. Ayyuz, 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 ayyuz. S ṣṣut ḥlawen, Iman Aḍari, d-nusa taggara n tedwilt-agi, ad s-iniɣ i Ḥasiba tanemmirt. Tanemmirt-nwen i kenwi, tanemmirt i TQ5, i wigad i iqeddcen di tiliẓri-agi. Nessaram ad nemlil di tegnatin nniḍen. Ǧamila Aḍar, tanemmirt. Tanemmirt a Racid, tanemmirt tameqqrant, teɣzi n leɛmer i TQ5, tanemmirt akk i leqdic-nwen. U nessaram yal aqbayli, yal taqbaylit, yal amaziɣ, yal tamaziɣt, ad tewwet, ad teqdec i wakken ad terfed ccan n tmeslayt-nneɣ, n yidles-nneɣ, n wayla-nneɣ. Yal yiwen akken izmer. Akken izmer. Deg unnar n tegmat, deg unnar n leqder, deg unnar n nniya zeddigen. Tanemmirt. Iman Aḍar, tanemmirt. Tanemmirt-ik. Akka ihi, ili di ttiɛad ass 18 yunyu, si 5:30 d asawen, alma d qrib d 12. Ahil d amerkanti gar asarag, tamzizzelt, d ccna, tmedyazt, tibuɣarin, mačči d ayen ara tendemem. Tansa, 3001 Louvain, rue Louvain Est, de Montréal, akka i d-tenna Ḥasiba, l'intersection avec Saint-Michel. Ihi, qqimet di talwit.